Congregacion grandemente temí, Bo trono, Dios, Bo a edificá, Bo fieldat ta rondoná mi, i mi por deklará. Sinti ku mi, ken den e shelunan Ken den e por shelunan kompará ku por bo? kompará ku bo? Dios di ehérsitonan, Dios di ken ehérsito, manera ken bo, manera Señor, bo. Den e kongregashon. Den e kongregashon, grandemente Bo temí. trono, Bo trono, Dios, Dios, bo a bo edifiká. fieldat ta Bo rondoná fieldat ta mi. rondoná mi, I i mi mi por por deklará. deklará. Bo ta grandi, bo hasi den mi. Bos ta grandi, bo hasi den mi. Kon mi por lubidá. Kon mi por Tur bo lubidá. maravianan, Bo o Dios. maravianan. Bo hasi kosnan grandi den mi. Kosnan grandi, Sí. bo hasi den mi. Kon mi por lubidá. Kon mi por Tur bo maravianan, o Dios. I p'esei awe bo pueblo ta bisa, Gloria na Dios! Siendo na gloria, alabansa i reverencia na bo, bisando bo, Ken den e shelunan por compara cu bo? Dios di ehérsitonan, ken manera bo, Señor, den e kongregashon grandemente temí, bo trono, Dios, bo piedad ta rondoná mi. Declará trobe cu mi den e congregacion. Grandemente temí bo trono, Dios. Bo piedad ta rondoná mi. I mi por declará. Cosnan grandi bo a haci di mi. Bo a haci di mi. Con mi por lubida. Bo maravianan, oh Dios. Sí, mi sé, bos ta grandi, bo a haci di mi. Sí. Abra meinta entre shete or pa ocho or na bo radio preferí, Legria 94.5. Hopi kontentu ku bo sintonia, sabiendo ku bo tambe ta kontentu en espera di bo programa Ebenezer. P'esei semper bai nos motivashon ta, manera bo spièrta, konektá bo mes na e fuente di bida, esta na nos Señor Jesucristo, i despues konektá bo mes na bo programa Ebenezer. Mi nòmber ta Edward Yanga, sòldá di e bèrdat. Shabbat Shalom, Shabbat Balim, ku ta nifiká ku e pas di Dios por deskansá riba bo i tambe den bo hogar durante henter e dia di Sabat. Di manera semper nos ta kuminsá ku un salmo. Nos ke pa bo tin bo Beibel huntu ku bo, i si esei no ta e kaso, bo ta remark'el i repas'el na kas. Awe nos lo lesa for di Salmo 52. Salmo 52 ta bisa, Pakiko bo ta gaba tokante di bo maldat, o hòmber poderoso? E miserikòrdia di Dios ta dura henter dia. Bo lenga ta inventá destrukshon manera un nabaha skèrpi. Abo ta praktiká engaño. Bo ta stima maldat mas ku loke ta bon, mentira mas ku papia loke ta korekto. Bo ta stima tur palabra ku ta devorá, o lenga engañoso. Ma Dios lo destruí bo pa semper. E lo kohe bo saka bo for di bo tènt i ranka bo ku rais ku tur kita bo afó for di e tera di e bibunan. E hustunan lo mira i teme i lo harié, bisando, Ata e hòmber ku no kier a hasi Dios su refugio, ma a konfia den abundansia di su rikesa i a fortalesé su mes den su mal deseonan. Ma pa loke ta ami, mi ta meskos ku un palu bèrdè di oleifi den e kas di Dios. Mi ta konfia den e miserikòrdia di Dios pa semper i semper. I lo mi alabá bo pa semper, pasobra abo a hasi esaki, i lo mi spera den bo nòmber, pasobra esaki ta bon den presensia di bo santunan. Ku e palabranan aki awe meinta den nos mente, nos ta abri nos programa Ebenezer, miéntras nos ta bai deleitá bo ku un músika spesial. Nos ke pa bo yama un bisiña, un famia, un amigu, un kolega. Asina ku nan tambe por skucha e programa awe meinta i muy espesialmente yama un gobernante pa nan tambe por skucha. I si nan ta afó, nan por drenta via Basila Chel, Radio Alegria 94.5 òf wak nos live via Facebook Edward Yanga i tambe via e plataforma Entrevista Ku. Asina ei lo bo deleitá dje programa awe meinta. Pues nos lo deleitá ku ku un músika spesial i dis nos ta bèk den bo programa Ebenezer. 52. shoulder. YouTube. Hallelujah. Aleluya! Mi sa abo e por karga bo tambe. Si e por karga e problemanan di e mundu riba su skouder, si e por kalma e tormentanan di es mundu aki, si e por kita e serunan altu di problema dje mundu aki, e por karga bo tambe riba su skouder. Oh, aleluya, we meinta! Asina Dios ta bisa bon kla pa bo por komprondé ku e ta kargando tur e peso di e mundu aki riba su skouder i no ta kita nada pa e por karga abo i ami tambe riba su skouder. Di manera semper den promé parti di nos programa nos ta trese un suseso di siman vinkulá ku e Santa Escritura profétikamente, sea ta di pasado, presente òf pa ku futuro. Di manera semper nos ta bisa ku Dios ku konosé pasado, presente i futuro a revel'é. Si Radio skucha nan. El a revel'é na su sirbidornan, su profetanan, pa nan por skirbi i awe ami i abo por lesa, por mira, por komprondé, por kompará i siña di tur loke a pasa. Tur loke ta pasando i loke lo bai pasa den futuro historia di es mundu aki. Esei semper bai nos ta kuminsá lesando Jeremia 33, versíkulo 3. Ta bisa, Sklama na mi i lo mi kontestá bo. Lo mi mustra bo kosnan grandi i poderoso ku bo no tabata sa. Di pasado, presente i tambe pa ku futuro. I den e suseso di e siman aki, selebrashon di 12 aña, dies, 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 ku nos a kuminsá kuné na aña dies, luna dies, ku a parti e pueblo dies den dos grupo. Anto mi ke pa nos abi nos Bijbel kuma kompar'é dia nos a kuminsá ku Mateo 25 versíkulo 1 i 2. San Mateo capítulo 25 versíkulo 1 i 2. E ora ei e reino, e reino ku nos ta biba den, pero aki nan ta wòrdu kompará ku e reino di shelu. Lo ta kompará ku dies bírgen ku kohe nan lampi i a sali bai kontra ku nan bruidegom. Sinku di nan tabata bobo i sinku tabata sabí. Esaki ta e divishon ku a bini ku awor tòg nos a selebrá 12 aña. Tambe m'a kompar'é ku un sentensia di huisio e tempu ei, di akuerdo ku Levítiko 23, versíkulo 27. Ta e luna aki ku ta luna di huisio ku nos a kabe papia di dje siman pasá. I tambe m'a kompar'é ku Éksodo 20 ku ta lei, reglanan moral ku Dios a duna na su pueblo. Ante paisnan di Antias, kual Kòrsou tabata e kabes di nan a haña outónomo segun. ta wòrdu bisá ku ta un outónomo ku a kibra for di e sinku islanan, boso ya Aruba a sali kaba, komo simbolismo Kòrsou a sali ke men aña outónomo, pero nos outonomia a kuminsá for na 1954. Awor komo simbolismo di kiko pais Curaçao òf Kòrsou, manera e dos nòmbernan ku mi a menshoná den e buki ku mi a skibi, ta pa su historia, i kual den e buki mi a skibi algun kosnan. Anto mi ta haña ku a sosodé algu ku mester a traha un emblema. Un emblema, un logo nobo pa pais Kòrsou, Curaçao. Dikon mi ta bisa tur dos? Pasobra tur dos bèrdat ta parti di nos historia. Sinembargo, internashonalmente nos mester sa ku ta Curaçao kual a wòrdu deriverá for di e lenga portugues-spañó ku ta bini fo'i latin, ya. Anto kiko eigenlik e ta enserá pa promé ku nos por traha un logo òf un emblema? Laga nos abri nos Beibel e ora ei den e buki di Salmonan shete ocho. Salmo shete ocho, versíkulo unu te ku shete. Skucha mi siñansa, o mi pueblo, i inkliná boso oreanan n'e palabranan di mi boka. Lo mi abri mi boka i papia den parábola, den komparashon. Lo mi papia di kosnan skondí di promé ya, ke men di pasado, ku nos a tende i tabata sa di dje i ku nos tatanan a konta nos. Nos lo tene nan skondí pa nan yunan, ma nos lo konta e generashon binidero. Di alabansa di Señor i di su forsa i di su obranan maravioso ku el a hasi. Pasobra el a establesé un testimonio den Jakòb i a pone un lei den Israel, ku el a ordená nos tatanan pa nan siña nan na nan yunan esei, pa e generashon binidero por konosé nan, esta, E yunan ku tin di nanse ainda pa nan por lanta i konta nan yunan. Esaki ta e pueblo israelí ku Dios a papia kuné, bisando ku boso mester konta boso yunan e historia. Anto mi ta kompar'é awe ku Kòrsou pasobra nos a traha un emblema, un logo, sin buta e palabra Curaçao, cual tin un motibu di e pais yama asina. Anto ora mi ta bay mustra bo mesun cos a pasa cu Israel e ora ey. Bay cu mi e ora ey den e buki di Genesis. So mester tin motibu pa un nomber di un pais. Genesis capitulo 32 versiculo 28. 32, versíkulo 28 ta bisa asina aki. El a bisa, Bo nòmber lo no ta Jakòb mas, sino Israel, pasobra bo a lucha ku Dios i ku hende i bo a vense. Ke men, e siudat israelí nunka mas a wòrdu yamá Jakòb, apesar ku nan ta yunan di Jakòb ku Dios a forma. Wak esei den Isaia 43, versíkulo 1 i tambe Isaia 44, versíkulo Ma awor, asina Señor, bo Kreador, ta bisa, O Jakòb, esun ku a forma bo, o Israel. Nos ta mira tur dos nòmber, pero e original ta Israel. No tene miedu, pasobra ami ta redimí bo. Mi a yama bo na bo nòmber, bo ta di mi. Anto 44 ta bisa, Ma awor tende, o Jakòb, mi sirbidó, i Israel, kende mi a skohe. Ke men nos ta mira kinan ku dos nòmber, pero e original a bira Israel. Mesun kos na Kòrsou, nos ta yama otro yu di Kòrsou pa sierto motibunan di historia ku bo mester wak den e buki ku ami a skibi pasobra mi por splika tur kos awor aki. Pues, Pais tin un nòmber ku e ta wòrdu identifiká. Anto ora bo ta traha un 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 emblema, wak e tambe den Número kapítulo dos. Esaki ta pa nos dirigentenan tambe òf esnan ku tin di analisá, pasobra ainda nan di tin kosnan di drecha na dje, pa drecha nan. Pa e emblema tin un rason real di e pais Curazao. Ya, ento pa nos por ta kontentu di tòg por usa nos nòmber un ku otro komo Kòrsou. Anto e ta bisa asina aki den Número Capítulo dos, versículo un i dos, E yunan di Israel mester campa cada uno bou di su mes emblema. Ke men emblema ta algo pa identifica bo como bo pais. Anto p'esei nos mester paga tinu. Un otro un punto ta cu nos ta bisa mi pais, mi orguyo. Bo mester usa semper plural. Nos pais, nos orguyo. Anke ami ta un hende ku ta gusta menshoná asuntu di orguyo, pero dis pa mi bisa loke ta riba emblema. Anto nos mester kuminsá na yuda pa ora emblema aki kaba e tin kompletamente e kultura, e herensia, Tur loke ta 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 simbolisá Kòrsou manera Israel ta Jakòb a lucha, anto e lucha te dia djawe e hudiunan a lucha den henter nan historia ku Dios i ku hende. Originalmente nos tin di wak kiko a pasa tambe ku e pueblo hudiu ku ta kasi un simbolismo di loke ta pasa ku nos. Abri bo Bijbel den Éxodo capítulo dieskuater. Éxodo capítulo dieskuater, versículo dies te ku diesinku. Hopi be e kosnan ki nos mester konosé nan, pero dor di falta di konosementu, Oseas kuater seis ta bisa, Mi pueblo ta wòrdu destruí. Anto Éxodo dieskuater, versículo dies E diesinku ta bisa, Ora Faraon yega serka e yunan di Israel, el hisa kara i mira e egipsionan tabata marcha bini nan tras, i nan a spanta mashá. I e yunan di Israel a sklama na señor. Anto nan a bisa Moises, Ta graf no tabata tin na Egipto, ku bo a trese nos aki pa nos muri den desierto? Anto Moises a bisa, E pueblo no tene miedu, para firme i mira salbashon. Nos tambe a haña sierto outonomia fe 54. Awor nos a yega un kaminda ta parse manera nos tin miedu. No, mester ekspresá, bisa kompletamente kiko nos ke pa nos mes. Sin embargo, nos mester laga henter pueblo trece su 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 comprendimento manera sosode tog den e emblema, pero mester corigi por por varios cos pa e emblema por mustra cultura, herencia, historia completo di pais Curazao. No di loke nos ta yama otro yu di Kòrsou. Pasobra esei a sosodé pa sierto motibunan. Anto mi ke pa nos wak e ora ei Número dieskuater versíkulo kuater ku ta bisa ku nan a traha lidernan pa hiba nan bèk Egipto pasobra nan di mihó bo laga nos keda. Anto koi bo ta sinti den e pueblo aki na Kòrsou kaminda Nos ta manera kos di miedu ora nos a yega na e Laman Kòrá. Ora nos a yega Laman Kòrá, serunan den banda i enemigu nos tras. Awor ku mi ta kòrda riba defuntu Helmin Wilson, el a bisa mesun kos. ku ora nan a sali e reino lo bini nos tras, pero no ta e reino, ta nos mes ku nos mes ta bisa miyon balaga nos keda aya. Miyon paki ba trese nos aki anto? P'esei e kantika ta bisa ku Hesus tin henter e mundu riba su skouder ta karga. Pues, un tin un problema ke no por solushoná, ke no por resolvé. Dus, nos mester siña ku nos tin un Dios grandi ku a permití e pais Curaçao su nòmber wòrdu yamá Curaçao, ku tin nifikashon di kurason i tambe sanashon. Pero nos sa dikon tur e kos aki ta sosodé? Pais tin un nòmber, Kòrsou, ku ta un nòmber di nifikashon ku a wòrdu derivá for di e lenguahe portugues, spañó i latin. Anto, tin un kustumber, tradishon, vokabulario den pueblo, nos ta bisa Kòrsou. Anto, internashonalmente nos ta wòrdu rekonosé komo pais Curaçao. Anto, hopi be nos no ke tende esei, pero mi ke mustra bo un parti di kon nos mester kompará e pueblo israelí ku nos pais chikitu aki, Curaçao. Josué kapítulo unu, versíkulo tres i diestres. Josué kapítulo unu, versíkulo tres i tambe versíkulo diestres. E ta bisa asina, Ora ku Dios a saka nan for di esklabitut, nos a haña sierto liberacion, Fe 54. E ta bisa, Tur lugá ku boso planta pia trapa, mi a duna boso manera mi a bisa Moises. Esaki ta e pueblo hudiu. Tur lugá ku nan planta pia trapa. Despues di dieseis 34, na 51, e hudionan a yega Kòrsou tras di e hulandesnan europeo. Anto e ta bisa na diestres, Señor bo Dios lo duna bo sosiegu den e tera aki. Na mundu ta Kòrsou, Curaçao, manera nos ta bisa na nos lenguahe Kòrsou, pero Curaçao internashonalmente ta e pais ku e pueblo hudiu di lucha ku hende i ku Dios por a biba den tur pas i trankilidat pa kasi kuatershen aña kaba. Anto nos mester sa e kosnan ki atraves di historia, pero esaki ta tristu. Dia mi a introdusí mi buki ku mi a dun'el e nòmber Balorá Curaçao, Historia, Kultura, Herensia, mi a inougur'é nèt dia di un defuntu ruman muhé di mi ta hasi aña, osea el a kaba fayesé desèmber aña pasá. Anto na mart tres, seis mi a inougurá e buki. Mi a invitá parlamentarionan, dirigentenan, Niun no a bini ni manda un medewerker. Ta p'esei e kosnan ki ta sosodé, pasobra mi no ta universitario, pero mi tin un universidat ku Dios ta luminá mi pa mi por komprondé. Anto, pais Kòrsou, ora mi a introdusí e buki, ta p'esei mi ta bisa e ora ei pa tur pueblo na Kòrsou, Mester por tin e buki aki den nan kas. Den e propaganda bo ta mira el e bon kla. Dus, hopi be nan no ta bini, anto mi ta bolbe ripití Salmo shete ocho, versíkulo seis, ku ta bisa asina aki, Ku mester siña e kosnan aki na boso yunan. Salmo 7, 8. E ta bira un tiki emoshoná. E ta bisa na versíkulo 4, nos lo no tene nan skondí. Pa nos yunan, pa nan yunan. Ma nos lo konta e generashon binidero e alabansa di Señor, di su forsa, di su obranan maravioso ku el a hasi pa e pais Kurasao. Anto mesun kos el a hasi pa e pais Jakòb ku a bira Israel. Anto si bo no tin un konosementu di e kosnan ku ta bisa pa generashon binidero por konosé nan, versíkulo seis, esta e yunan ku tin di nanse ainda, pa nan por lanta i konta nan yunan. P'esei awe meinta lo mi bisa bo Ku e buki aki ku m'a skirbi balorá Curaçao, historia, kultura, herensia, pa konosementu i komprondementu di pais ta optenibel tambe awor den Servisio di Edukashon, Hogar i Salud na Punda den Plaza Ariba. Pues, nos ta bai tende e propaganda ku kada bes di nobo mi ta bisa ku tur kas na Kòrsou mester tene anteor ei e asuntu dje emblema aki nos por drech'el promé ke sali si. I awor tambe na Plaza Punda Ariba, na Servisio di Edukashon, Hogar i Salud, bo por haña e buki ei tambe. Ku bo Dios bendishoná nos pais Curaçao i ku nos tur ku ta wòrdu yamá Yu Kòrsou por komprondé realmente kiko ta nos historia real. Anto e ora ei e foutnan ku ta sosodé aki lo stòp di sosodé i nos lo tin un union mehor komo pais Curaçao òf yamá Yu di Kòrsou. I finalmente mi ke bisa tin un punto mas ku mi a mira ku mester paga tinu riba dje. Ora bo bisa mi pueblo, mi orguyo, kòrda bo tin di usa semper plural, nos pueblo, nos orguyo. Ku bon Dios bendishoná e pais Kòrsou. Don mi deleitá bo ku músika spesial i dis nos ta bèk den bo programa Ebenezer. Lead me on. Hands just long. Sí, precioso Dios, tiene mi man y pasame a través de tormenta nan. Tene mi man y pasobra no tin ningun problema cu abo no por soluciona. Tene mi man y hiba mi sigur na e caminda cu abo ke pa cada ser humano ta den un relacion cu bo. Oh, aleluya, awe me inda un saludo ta bay na tur cu ta scucha aki na Corsou. Aruba, Boneiru, islanan bes i aya na Hulanda i una parti di mundu ku boso por ta skuchando ku bon Dios por bendishoná boso rikamente i ku kada bes di nobo nos ta hopi hopi gradesido pa boso sintonia, pa boso oracionnan i pa boso finansia ku ta hasi posibel ku e programa aki por ta den aire kada djasabra meinta pa duna informashonnan balioso ku kada un di boso ta risibí, no di mi persona sino fo'i dje Palabra di Dios kompará ku loke ta pasa den historia di es mundu aki. Bon Dios por sigui bendishoná boso rikamente. I tambe esnan ku ta kumpra un CD di e programa pa nan mes kolekshon òf pa kompartí ku otronan. Dios bendishoná boso rikamente i kada unu ku via e number di Banco Caribe tres bintinuebe un seis dos sero unu ta duna nan sosten. Manera mi ta komprondé tin hende ku ta brua ku tabata hasi esaki riba e seis numbernan, tin be ku lo mi no a hañ'ele, bai bek i bo reklamá na banko ku bo a usa seis number en bes di usa ocho number. So promé mi tabata usa e seis numbernan bèrdat. Pero el a cambia bira ocho number pues tres bintinuebe un seis dos mi tabata usa prome pero despues el a bira tres bintinuebe un seis dos sero uno pues si bo a deposita riba e tres bintinuebe un seis dos y e no a yega cerca mi bay bay wak pa bo mes i puntra nan ku si en bèrdat e sèn ku bo a depositá riba e number aki a yega su destino. Awe ainda tambe mi ke duna di komprondé ku un bia mas mañan lo mi no ta na Solushon TV pa sierto kompromisonan e dos simannan aki mi no por tabata den nan. I awe ainda mi a intitulá e sermon Ultimo aki, trompetnan sonando, trompetnan sonando. Mi ke pa bo bai ku mi den un palabra di oracion. Amoroso Dios, amante y bondadoso Tata, danki pa e privilegio di e sosiego di anochi, di e kurpa físiko, mental i spiritual, i ku bo lanta nos entre bibunan. Pasobra entre bibunan nos por alabá bo, entre bibunan nos por glorifiká bo nòmber, entre bibunan nos un por siña for di bo palabra i kompartí ku otro. Entre bibunan nos por trese nos petishon, nos oracionnan. Entre bibunan nos por tin un diálogo ku abo personalmente den oracion. Danki Señor ku nos por ta entre bibunan. Pasobra entre bibunan nos por siña bo palabra, prepará asina ei ku nos por biba ku bo den bo reino pa tur eternidat. Pasobra bo a bisa ku e reinonan di e mundu aki lo no keda eksistí pa semper, pero bo reino si ku lo bo establesé lo keda pa semper, di eternidat pa eternidat. Ojalá ku kada un di nos por sinti e anhelo, e deseo pa biba loke abo ta bisa for di awor aki. Pa prepará nos pa ora bo Reino manifestá, nos por biba eternamente ku bo. Esaki nos ta pidi, nos ta roga. Bendishoná e radioemisora aki inmensamente, su direktor, manager i tur otro trahadó, i mi mes en persona ku ta kondusí e programa Ebenezer. Usa mi un bia mas manera semper bo ta usa mi pa medio di bo Spiritu Santu. pa duna bo palabra na bo pueblo esnan ku ta skucha na Kòrsou, Aruba, Boneiru, Sint Maarten, Hulanda i una parti di mundu ku nan por ta skuchando. Abo konosé kada un pa nòmber. Nos ta pidi roga huntu ku pordon di nos faltanan pa e dushi presioso nòmber di bo ungénito Yu, nos Señor Jesucristo. Amèn. Aleluya! Trompetnan zonando. Sí, radio escucha. Dios ta permití trompetnan zonando. Trompet den Bijbel tin varios nificacion. Sí, trompet ta anuncio di huisio. Trompèt ta anunsio pa bo por lanta for dje soño spiritual. Asina e trompèt tin hopi nifikashon. P'esei nos lo analisá e Palabra di Dios ta bisa. Kiko e Palabra di Dios ta bisa di trompètnan ku ta bai suplando? Abri bo Beibel ku mi den e buki di Oseas, kapítulo ocho. Oseas, kapítulo ocho, versíkulo unu. Versíkulo 1 di Oseas, kapítulo 8 ta bisa, Pone e trompèt na bo lep. Manera un águila enemigu ta bin kontra e kas di Señor, pasobra nan a transgresá mi aliansa i a rebeldiá kontra mi lei. Nan a sklama na mi, nan a sklama na mi, mi Dios, nos di Israel di lucha konosé bo. Israel a rechasá e bon enemigu ta persiguié. Nan a establesé reinan, ma no pa medio di mi. Nan a nombra prensnan, ma no tabata Tabata esei ku nan plata i oro nan a traha ídolonan pa nan mes, pa nan mes destrukshon. Nos ta bibando den un tempu kaminda Beibel ta bisa ku skuridat lo tapa e tera. Wak esei ku mi den e buki di Joel, kapítulo dos, versíkulo unu i dos. Supla trompèt na Sion i laga alarma zona riba e seru santu. Laga tur habitantenan di tera tembla, pasobra e dia di Señor ta bin. Siguramente e ta serka. Un dia di skuridat i tiniebla, un dia di nubia i skuridat profundo. Manera aurora ta habri over di e serunan, asina i tin un pueblo grandi i poderoso ku nunka tabata tin algu manera esaki i lo no tin mas despues di dje. Pa hopi generashonnan ku ta bini. Un pueblo grandi. Den skuridat. Isaías kapítulo 60, versíkulo 2 tambe ta deskribí kon na re final di e mundu aki, kon skuridat ta tapando e mundu. E ta bisa pasobra mira, skuridat lo tapa tera. E skuridat profundo e pueblonan, ma Señor lo bria riba abo, i su gloria lo paresé riba bo. Lanta i bria, pasobra bo lus a yega. Kaben, apesar ku skuridat ta tapando e tera, Dios ta bisa, Supla trompèt pa hendenan komprondé Kiko ta pasando? Un pais ku Dios a usa komo símbolo di un lamchi, pero ku lo papia na final di historia manera un dragon, Revelashon 13, versíkulo 11, kual ta símbolo di United States of America, e pais di libertat, e pais ku awe A kambia e normanan i balornan ku kristiannan protestant i hudiunan ku a yega ku a forma e pais. Mesun kos ku aki na Kòrsou. P'esei mi ta bisa nos mester sa historia. No ta por nada nos tin e iglesia protestant di mas bieu den hemisferio. No ta por nada nos tin e sinagoga di mas bieu den e hemisferio aki. Oh, aleluya! P'esei hopi be mi ta kompar'é, pero bo ta mira kiko pasa ku e pais di derecho di libertat awe ta trese derecho di refugiadonan, di imigrantenan. Esei tin be ta bon, pero e por bira malu pa pais. Pasobra nan por bira asina hopi ku e hendenan di e pais mes no tin oportunidat. Esei ta pasa ku nos dushi Curaçao komo yunan di Kòrsou. Anto tambe nan a trese kontra e leinan moral LGBTQ. Nan ta trese tambe abortus den un pais ku su konstitushonnan krea ta basá riba norma i balornan. Ta p'esei Dios ta bisa ku e ta nanse manera un lamchi, pero Na kaminda e ta kuminsá papia manera dragon. Supla e trompètnan di guera tambe. I Megido nos ta mira ku awe e nashonnan, United Nation i tambe Union Europeo ta papiando di Armagedon. Megido. E palabra ta den Testament Bieu. Bo tin di supla e trompèt pa bisa kiko Dios a bisa i kiko lo bai sosodé, ku lo no kambia, pasobra Dios su palabra lo no kambia. Abri bo Beibel ku mi den e buki di Josué kapítulo 5, Versíkulo 19. Tantu bieu komo presente ta p'esei bo tin di keda wak kiko a sosodé, pasobra hopi be e ta manifestá i ripití den presente. Anto e ora bo por komprondé i kompará loke nan ku ta sosodiendo. Segundo Rei, kapítulo 9. Versíkulo 27. Hopi bes si bo no, Segundo Reyes 9, versíkulo 27. E ta bisa asina, Ora ku Ozokias, rei di Hudá, a mira esaki, el a hui bai pa e kaminda di Bet-Hagen, i Jehú a persiguié, tira riba dje den garoshi. Asina nan a tira riba dje. I su bida na Gur ku ta keda na Ibleam, ma el a hui bai Megido i a muri ayanan. Megido ta e kaminda ku tur armamentu di guera tabata sosodé den pasado Israel. Anto awe bo ta mira ku Revelashon kapítulo dieseis versíkulo dieseis nos ta mira ku loke ta sosodiendo ku nan ta nashonnan ta kere ku nos lo yega na un Armagedon. Anto Revelashon dieseis versíkulo dieseis ta bisa, I nan a reuni nan tur huntu na e lugá ku e lenga hebreo a yamá Armagedon. Sí, nos ta mirando e tòg ku tur kos ta prepará komo si fuera ku un guera nuclear lo por bai tuma lugar. Ante esei tambe Dios a mustra. Ta p'esei nos mester por supla e trompèt. E di buta e trompèt na bo boka. Bisa loke ta bai sosodé. Sin embargo, apesar di tur esei, Dios ta bisa den Revelacion dieseis, versículo diesinco, Mira! Mi ta bin manera ladron, bendishoná ta esun ku keda lantá i keda ku su pañanan bistí, pa e no kana sunú i hende mira su bèrgwensa. Pasobra nan, e gruponan ku ta reuniendo, ta spiritunan malu ku a sali bai serka e reinan di henter mundu pa reuní nan pa e guera dje gran dia dje Dios Todopoderoso. Esaki Ora nos ta mira e guera chikitunan òf e guera di nashonnan, nos tin di komprondé ku e Armagedon final ta e Armagedon spiritual, kual Diabel siegando henter e mundu aki. Ta p'esei e mundu ta den un skuridat grandi. Anto Ezekiel ta bisa, Ora nos mira e kosnan ki sosodé, kiko nos mester supla e trompèt? Ezekiel kapítulo 33, versíkulo 4 te ku 7. E ta bisa asina, E ora ei esun ku tende zonido di e trompèt i no hasi kaso di e spièrtamentu, i un spada bini bai kuné, Su sanger lo keda riba su mes. El a tende e sonido di trompèt, ma no hasi kaso di e spièrtamentu. Su sanger lo keda riba dje mes. Ma si el hasi kaso di e spièrtamentu, e lo libra su bida. Ma si e guardia mira e spada ta bin i e no supla e trompèt, i e pueblo no wòrdu spièrtá, E spada bin kita un persona for di nan, e lo wòrdu kitá den su inikidat, ma su sanger lo mi eksigí for di man di e guardia. Ken ta e guardianan ku mester spièrta e pueblo? E guardianan ta e dirigentenan polítiko i mas bien religioso. Kumesé ta guardian pa spièrta e pueblo, pero bo sa kiko ta tristu awendia? Ku e pueblo di Israel en bes di su rabinan ta spièrta e pueblo, ta trahando un di tres tèmpel aya na Jerusalèm, di kual masha hopi evangéliko i tambe Pentecostalnan ta exalsando un cos robes, pasobra no tin mester un di tres tempel pa Mesias bini. E Mesias, Jesucristo, a bini caba, pero diabel ta asina astuto cu el a drenta hasta den e pueblo di Dios. I gañando. Lesa ku mi Segundo Korintian kuater kuater anto nos ta bini bèk na e tramentu di e tèmpel kual ta un engaño na final di historia. Segundo Korintian kuater kuater. Les'é ku mi. Anto nos ta bini bèk. Segundo Korintian kuater. versíkulo 4. E ta bisa asina, Den kendenan kaso e dios di e mundu aki a siega mente di esnan ku no ta kere, pa nan no mira e lus di e evangelio di e gloria di Kristu, kende ta e imágen di e Dios perfekto. Anto e pueblo ku ta yama pueblo di Dios di pasado ta trahando un di tres tèmpel di kual masha predikador evangéliko i tambe pentekostes ta duna masha alabansa na e tèmpel. Mi ke mustra bo ku Hesukristu a bini awor aki e ta den e tèmpel den shelu. Haciendo e trabou cu e mester caba di haci pa humanidad. El a haci esun na tera caba, pero awor aki e ta bezig den e tempel na cielu. Anto bo no por tra un di tres tempel, esta rabinan, cual ta e cabesnan. E ta bisa den Hebreonan nuebe versiculo diesun, Ma ora Cristo a parece, Komo un sumo saserdote di e kosnan bon ku mester bin, el a drenta pa medio di e tabernakel mas grandi i mas perfekto, no trahá ku man, esei ke men no di e kreashon aki, i no pa medio di sanger di kabritu i bisé. Anto bo ta mira ku nan ke trese masha hopi ke men klap, bisé, kabritu, ku tur e kosnan aki pa traha un di tres tèmpel sperando e Mesias. Pero kiko Beibel ta bisa bo? Lo bai bini un yu di pèrdishon ku lo sinta den e tèmpel di Dios. Segundo Tesalonisense kapítulo dos. Segundo Tesalonicense, capítulo 2. Dios di sopla e trompet, spierta e pueblo. E ta bisa, no laga, versículo 3 y 4, no laga ningun hende gaña boso di ningun manera, pasobra e dia ei, esta e binida di nos Señor Jesucristo, lo no sosode promé ku e kaimentu for di fe yega I e hòmber di piká manifestá e yu di bendishon. Anto ta p'e nan ta trahando e di tres tèmpel, pasobra Hesus ta e sumo saserdote di akuerdo ku Hebreo kapítulo ocho versíkulo unu i dos. Hesus ta e sumo saserdote pa kada un di nos, hasiendo e trabou ku e mester hasi. Anto ta bisa den versíkulo shete di Segundo Tesalonisense, pasobra e e misterio di inikidat, di maldat, ta obrando kaba, solamente esun ku ta stroba awor ta sigui asesina te ora ke wòrdu kitá for di kaminda. Ke men, e yu di pèrdishon, kende ta oponé, versíkulo kuater, su mes riba tur loke ta wòrdu yamá Dios òf obheto di adorashon, asina ku e ta tuma asiento den e tèmpel di Dios, proklamando su mes komo Dios. Pa ken e rabinan ta trahando e tèmpel, e di tres tèmpel, siendo Hesukristu ta e Sumo Saserdote kaba den e tèmpel di Dios den shelu? Wak esei ku mi den Hebreo kapítulo ocho, versíkulo unu i versíkulo dos. Awor e punto prinsipal di loke a wòrdu bisá ta esaki, Nos tin tal sumo saserdote kende a tuma su puesto na man drechi di e trono di mahestat den shelunan, un sirbidó di e santuario I den e tabernakel berdadero kual Señor a lanta i no hende. Esta tristu, no? En bes di e lidernan ta spierta, nan tin di supla e trompetnan di atvertensia. Nan mester supla e trompetnan ku huisio den shelu ta kabando. Pa Jesucristo por bini. Esei ta berdadero soplo di e tropeta. Pero sin embargo Isaías 56 ta bisa algu di e lidernan. di e tempu aki. Isaías 56 ta bisa algu di e lidernan aki. E ta bisa, Su guardianan ta siegu. Ni un di nan no sa nada. Nan tur ta kachó mudo ku no por blaf. Nan ta hende ku ta drumi abou blo soña numa. Nan ta gusta drumi, nan ta golos, nunka nan tin basta. Esei ta e lidernan, e guardiannan dje tempu aki. Nan no por papia e bèrdat. Sin embargo, Dios a bisa, Supla e trompèt na Zion, supl'el pa hende por komprondé ta dikon e mundu ki ta tapá ku skuridat. Pasobra e guardianan ku mester anunsiá e pueblo aki no ta bisa ku e kosnan aki. Kon bo por ta traha un tèmpel pa e Mesías? Kaminda e Mesías a bini hasi su trabou ta subi na shelu i ta kabando ku e trabou pa e último trompèt ku tin di bai zona di akuerdo ku Revelashon kapítulo dieseis versíkulo diesshete. E ta bisa e di shete a basha, e di shete angel a basha su. No, no, mi lesa e trompètnan pa nos por komprondé. E trompètnan ku ta wòrdu suplá. Ake ku mi. E ta bisa den den Revelashon ocho versíkulo dos, I mi a mira e shete angelnan ku ta pará dilanti Dios, i na nan a wòrdu duná shete tròmpèt pa nan supla. Anto e tròmpètnan aki ta suplando, pero nos komo guardian di e pueblo mester anunsiá e pueblo Kiko ta e kosnan? Nan a kambia leinan moral di Dios pa leinan imoral. Nan ta traha un tèmpel kaminda Hesus ya a drenta e tèmpel na shelu. Oha, ohalá ku kada un ku a skucha awe meinta por komprondé i buska sinseramente Dios, sinseramente preparando bo mes pa bo no wòrdu hañá sunú, manera e ta bisa den e buki di Revelashon dieseis, vèrsikulo diesinku, Mi ta bin manera ladron, bendishoná esun ku keda lantá, spièrtá i komprondé i aseptá Hesus den nan bida, asina ku nos por prepará pa e Reino binidero di nos Señor Jesucristo. Esaki ta e mensahe awe meinta, ku trompètnan ta sonando, pero e lidernan, e guardiannan ku mester spièrta ta drumí, nan ta na soño. Pero ojalá ku boso por skucha i komprondé ku Dios a usa e tortian awe meinta pa su spiritu santu por supla e trompèt den e presensia di mi persona i di e programa Ebenezer. Ku bon Dios por bendishoná bo ku e mensahe aki. Di bo, mi Dios. Sí, ta den Jesucristo so nos por tin victoria. P'esei lo mi no bai sin bisa bo cu bon Dios bendiciona bo, cu bon Dios cuida bo, cu bon Dios warda bo, pasobra no tin ningun problema cu Cristo no por soluciona. Pues, acept'e den bo bida. Chao, te otro siman cu poder di Dios. Victoria den e nomber di Jesus. Na mi e victoria, mi no ke mas dolor. Balorá Kòrsou, su historia, kultura i herensia. Lo bo sa mas di loke bo tabata sa. Un buki skirbí pa e outor Edward Janga. E buki aki ta un rekonosementu di Kòrsou, su balor, su historia.